po Santo Jesus tahe say na martua iba na muse na marsigan tuntu Jesus tutung jala maroha na bonar bujur sonang iba na di portibion sonang nang sogot di surgon tongon. Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata di kita imana tersurat di Poda bidu 24 ayat tulu satro di ayat 4. Marhiti-hiti hapistaran pina jongjong sada bagas. Jala di pahot doi marhiti-hiti roha hapat tason. Jala marhiti-hiti parbinotoan gok akka biluna dohot ugasan meragam-ragam akan arga jala nauli ima sahatna. Martudu-tudu doh turpukon tungulun na porsia ima ngulu na marsyurupan yang saling menolong satu sama lain. Karena manusia tidak bisa hidup sendiri, tetapi hidup manusia saling membutuhkan, saling bergantung satu sama lain. Alani diupamahon tu na pajongjong sada bagas. Bolo di pajongjong sada bagas dakia didok hau tu paku dang perlu au diho. Dakia didok batu tu semen dang perlu au diho. Dakia didok pasir tu air dang perlu au diho. Alai bolo pajongjong sada bagas saluhu nai saling mendukung satu sama lain. Sianido didok dison hapistaran martudu-tudu mai ima tu sileo-leo ni debata. Didok di bahasa Indonesia ima ada hikmat namar lapatan marhiti-hiti hapistaran nasian debata ngolu ni hala Kristen yang saling tolong menolong satu sama lain. Alani ido dilihun debata di kita umur nagajang. Didok di Pesalamen 10 ayat 10 70 tahun umur ta. Alani kita manfaatkan dengan baik. Molo pedilihun debata di kita ka pasu-pasu nai umur nagajang. Nana yang dohono ni debata dohi asa tong lah mgabe pasu-pasu kita di bagasan nguluta. Siani do molo pedidok dison hapatason parbinotoan gok akabilutna dohot ugasan na maragam-ragam akan arga jalan nauli namar lapata dui ngulu ni halik ha Kristenon adalah hidup yang mau untuk bekerja. Tidak menjadi orang Kristen yang menjadi benalu. Alaboha ketika kita menjadi orang yang bekerja, suami yang bekerja, anak-anak pasti menghormati kita. Asa di sido kita nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Dohono ni terpukon manusia itu kita hidup yang saling tolong menolong adalah titik kita pajupang doh takkan hurang pistar di sini kita mengurupi iban asa pistar. Alaboha aladak ya di toppa di bata halak no oto. Alai molo kita ulu marsiajar sian pengalaman sian kegagalan di situ kita lampistar unang ulu kita madabu itu kegagalan yang sama. Tetapi mari untuk tetap mencoba dan mari pasti kita bisa akan maju. Asa disodo ngulu ni hala Kristen di masa ni pandemi kok tanah dohononna adalah mari kita melihat peluang. Karena apa? Setiap rencana kita pasti Tuhan berkati. Alani debata mama dongani hita toktong di bagasan hahi pason martangi yang mahita. Ali debata nami Tuhan nami ajari kami mamilangi aka ari-ari ningolu nami asa marrohana bisuk kami marrohana patas kami jala marhiti siania le Tuhan gabe imun di bagasan ngolu nami terlumo di masa ni pandemi kon.
Tuhan dia ka saluhutna na marsahit baik COVID dohot non COVID. Asiroham parkugen hasida sahtok malum. Jagai Tuhan para nakes nami nang songoni saluhu na hale Tuhan na adong di tonga-tonga ni portibion na ikon mula-ulaw na sida di manugot ni ari nang songoni di borngin di tonga ni ari asiroham dongani na sida unang tinggalon na sida ali di bata nami dia kana bergumul di tonga-tonga ni rumah tangga na jaga perekonomian bergumul alani kekerasan di tonga-tonga ni keluarga asiroham tok tong hale Tuhan lehon jalan keluar asa paju panghadamion di tonga-tonga ni aka keluarga on matangi yang nami marhite Yesus Kristus martangi kami tuho amin dameni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangramo ti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai amin.